Nyob rau txoj kev tshwm sim zaum no, tam sim no cov hluav taws tau kub loj thiab kis mus deb kawg nkaus li lawm. Tam sim no tuaj yeem kub ntau tshaj li ntawm 16 txhiab hais taj. Ntawm qhov chaw tshwm sim hluav taws tau kub hav zoov doj tsua xyoob ntoo zaum no kuj yog nyob rau ntawm lub nroog Oj uas nyob rau yav qab teb ntawm lub teb chaws Fab Kis. Nyob rau qhov xwm txheej zaum no ua rau neeg tag lub neej txoj sia lawm yog ib leeg thiab ua rau cov neeg raug mob tag nrho yog 13 leeg, xam tag nrho cov tub peej zeej uas tua hluav taws nyob rau zaum no tib si. Yog li ntawd nyob rau txoj kev tshwm sim zaum no tsoom nom tswv nyob rau lub teb chaws Fab Kis lawv kuj tau siv cov neeg ntau tshaj li ntawm 2000 leej thiab nrog rau cov tsheb uas tua hluav taws ntau tshaj li ntawm 500 lub thiab tseem nrog rau cov tub peej zeej, cov thab ham thiab cov caub nab thib tuaj mus sib pab tua hluav taws nyob rau zaum no. Yog li ntawd tus tuam thawj tswj nyob rau lub teb chaws Fab Kis thiab nrog rau cov tub tshuaj ntsuam huab cua lawv kuj muaj txoj kev ntseeg hais tias kev tshwm sim hluav taws kub nroj tsua xyoob ntoo nyob rau zaum no, nws kuj yuav muaj kev cuam tshuam los mus txog rau ntawm txoj